Niños, vamos a hacer una dinámica. Díganme su porcentaje de batería y ese número será las tareas que les ponga. ¿Qué? Yo tengo 100%, lo acabo de cargar. O sea, tienes que hacer 100 tareas, Valeria. No, porque a mí... Yo tengo 5%. Bueno, tendrás que hacer 5 tareas. Ay, debí dejar que se me descargara. Y mini Federico, mamá, profe, yo no traje mi teléfono. Muy bien, eres el único que no tiene tarea. Un día antes. Hijo, sí, mamá. Si fuera tú, no llevaría celular mañana al colegio. ¿Y por qué? Solo hazme caso. Ok, mamá, si tú lo dices. Ahora comenta tu porcentaje de batería para ver cuántas tareas